Kali. Fumu kali. Ndinani amene. Tabwera chonde, ndineyo boma zandivuta. Hey. Kali. Boma ndichani kodi ufuna kuononga chitsa kuchanga chomwe ndimadalira? Taona kali, pali moto pamwamba pa phiri. Ndata ine. Oona kuti moto, kulibe ngakhale phiri lililonse kuno ndi waona kuti moto. Kali, mayi anga akunena zakuti ndikuyenera kupita kumudzi pompano. Ndiyeno, limenelo likhala vuto bwanji? Uli ndi vuto ndi anthu kumudzi kwanu? Taona kali, sikundimvetsetsa ayi. Oh, ndamvetsetsano, ulibe transport eh? Sikutinso ndi zimenezo ayi. Kali, ndili pafupifupi pochiluza cholowa chakubanja kwathu. Chuma chokwana 5 million naira ngati sindingapite kumudziko ndi mkazi. 5 million naira? Kali, waiva mbali yomalizira ija koma? Iya ndamva 5 million naira si yoncho? Ndikutanthauza za mkazizo. Oh. Kali tandionene panopo. Tandionene boma. Ndilibe ngakhale chibwezayi. Ndilibe ngakhale kamkazi kakumbali. Palibe ngakhale azinzanga aphindu ayi. Omanga nduze zambiri za mkazi. Ndikuonesa bwanji upanga zimenezi kali. Kali chonde sizosangalatsa ayi. Boma, ndikudziwa sizosangalatsa ayi. Mbali imene ndisangalatsa ndi omonera kuti libe kamkazi kakumbali. Taona mkazi wopambana amapezeka pomwe pali ndalama. Ndiye sungakhale ndi kamkazi kakumbali. Mtsikana yemwe nkapanga naye masasa wacha bwanji. Yemwe udamusankha kunditaya ine pomwe kwina anandithamangitsa. Ndipo mkale sindingakhale umalo wako ali kuti kwe. Taona kali tisankhule zokuza ameneyo. Mtsikana amene adakandipa pang'onong'ono. Maswanga! Kali, ndiyeno ndipanga bwanji. Ndimpeza bwanji mkazi masiku atatu okhawa. Nthawi ndiye kutsutsana nane kale. Boma, ndadziwa chomwe tingapange. Taona, muli atsikana ambiri omwe ali osakwatira mu tawuni inoyi. Chomwe tingapange ndikupita kwa iwo ndikalonjeza kuti akwatira. Ukuwadziwa atsikana omwe sangasewere ndi ukwati. Tikalonjeza kuti takwatira ndipo kauza zokuti sili pano kuyesa koma tofuna tikakuonese kwa mayi ako. Omvetsetsa, ndikena kukanitengera kumudzi. Ndikulenga ndalama. Ndikuuza zigwira ntchito. Ndikuuza. Hey, tikhoza kunyamuka tsopano. Ukufunsa 5 million naira, tiye tizipita iwe. Wawa, pang'ono kayi. Tayimani kayi. Wawa. Muli bwanji? Ndili bwino. Dzina langa ndi Boma. Boma wike. Boma? Ndino kongola. Zikomo. Mwachidziwikire sindili pano kudzakuyesana ayi. Ineyo ndine munthu woyankhula mwachindunji basi. Ndikufuna kukuwatirani. Ngati munganene kuti yeya ndikutengerani kwa mama. Ngati choncho basi. Ukuyang'anang'ana wina wako ungwitsa ntchito akukweze. Ufuna ndigwitsa ntchito ndikhwimira si chifukwa chimenecho. Sichoncho, sikuti ndichoncho ayi. Ali serious sikuti afuna kwesena. Ndikufuna kukuwatira lero lomwe. Chonde pitani mukang'ane wina wake. Kukhwimira? Sizina kwina ntchito ayi. Signs and wonders, na him we they see you. I don't tire for your matter, I don't tire for your case. Everywhere you go, you scatter. You know they look the best in face. Kalisto Chiawa, oh yeah. Me kuna give a mark and tower. No be busy, no be small matter. When you dey carry for head, my brother. Yawa, oh yeah. Me kuna give a mark and tower. No be busy, no be small matter. When you dey carry for head, my brother. Yawa deo. Everywhere you go. Tikungotaya nthawi yathu zinthu zimene sizikugwira ntchito. Tipange bwanji tsopano. Iwenso maino aganizako. Ukufuna ndiphene ndikuganiza si ndalama zako ayi. Ndalama zingati zimota ndipase koso pamene popo. Taona Boma. Ndikuganiza tiziyayesa ndi ndalama. Ukuwadziwa atsikana amakonda ndalama kwambiri. Wamvetsetsa ndiye ndikuganiza tiziyauza zokuti pali 5 million naira. Akanguvaza 5 million naira azibalalika maganizo mwawo. Uzikauza zokuti ufuna ukatenga 5 million naira. Chomwe afunika upanga ndikulondola kumudzi kwanu. Ndikukapatsa ngati ka 500,000 naira wamvetsetsa. Ayi 500,000 ndi ambiri. Tikapatsa ngati ka 150 ndi zabwinobwino ndiye tiye tikaise ndalama. Udziwa zakuti amakonda ndalama. Tiyeko. Tiye tizipita tikaise. Sitikuyena kutopa ayi. Pepanipo ku sokonezani noyo. Zabwinobwino. Kweni pali 5 million naira kucholowa cha banja lathu. Chomwe chikwena chikatengedwe. Koma vuto ndilo kuti anena zakuti ndikwena wapita ndi mkazi.
Ndiyeno chimwe ndimafuna kuti niyo mupange ndicho nditsatira ku mudzi kwathu ndikupanga ngati mkazi wanga. Zongopanga chabe osati likhala banja lini. Eya, zongopanga chabe. Chabwino ndizosavuta zopweka kwambiri. Zikomo ambuye wanga. Ndife mwabwebwete. Ndiyeno chomwe mufuni kupanga ndikundilondola. Taupezekayi papi. Kuyambirira pa zonse tikwene usayinira na mgwirizano. Ukwene undigulira galimoto. Mwachidule. Benzi. Chani? Tadeka. Galimoto? Eya, galimoto. Sikuti ndivuro imenelo. Taima kai. Chabwino ndikudikira. Kali, tiye tingomugulira beziyo. Tindalama zingati bezi? Tikoze mugulira beziyo ndikusunga chenji. Ndalama zingati bezi? Bezi yaing'ono tu imene ukhozoyikwanisa. Ndiye 8 million. Ndiye ikulu kupitiraso cholowa cha mbado wako. 8 million? Ndalama zingati bezi? Tonani. Pepani kwambiri siri na sangalasidwe soayi mukhoza kunyamuka. Mgwirizano wakasulidwa. Silimapanga mgwirizano pana ntchito mwa njira iliyonse nde mukhozozitsa mindani yochoka yapa. Tatokoza. Silei mama. Watakuona boma 8 million. Sanali serious ayi. Dikira ndimwimbire filo. Kumwimbira filo pachani. Hello Filo. Ngati zili zimene zozo ndiye kuti mulibe sofulo lililonse. Tenganechi. Mukakhala kuti mwampeza mtsikana mwamkonda mukamgendere iye mukaonetsetse kuti kamugunda. Choncho basi. Ndikubwereza. Mukaonetsetse kuti kamukhuza mtsikana amene mwamkonda. Choncho basi. Kungomugenda nako. Limene wese vulo mama. Mukaonetsetse kuti mwapanga izi mukumwetulira. Ngati ndikusekererako musachite manthayi palibe vuto nalilonse. Iye anabadwa kusekerera mwachidule ndi wamwetu. Ndikuwuzani. Hey, fumukali dolo wanga. Kumapeto kwake tupita ukakhala mabwebwete. Ndikuwuza. Boma. Tamone mtsikana ameneyo. Panga changu pamene abwera choncho ungendere kena ndikutengera umudzi kwanu. Ndichani chimene chocho mkazi wafupiyo? Upindulapo chani musiku ndikukatenga 5 million naira. Taona kali ndikakhalitsa ine kumudzi kwathu. Ngati ndupita umeneko undifunikira china chake chapamwamba kali. Boma. Wapamwamba panga nayi chani mese ukatenga 5 million naira. Taona kali. Uzingoditsata ndikaona chisankho changa ndichidziwa. Tango panga zauti ukatenge ndalama kena ukabwerere basi. Sisi ngati ufuna kukwatirayi. Tadeka. Kali, amene ndi nkoti bwanga. Hey. Boma, kwanilitsa, patageti. Umba. Boma, mafuna kugenda wina wake. Amene yoyo? Boma, ingovomereza basi. Ingovomerezani. Vomereza. Mamuna wanga.
Kali, vumeleza, bomba, ganizile za ndalama. Bomba, 5 million naira, bomba, taima. Tabwera. Yawadeo. Yawadeo. Coco, meet my cousin. She's Zara. Yeah. It's Zara now. They give champagne on the plane? If you're flying first class. More devil. Welcome to our humble abode, sir. You see, our people say a frog does not run in daylight for nothing. Is that not money? Coco, is it that you don't understand simple sarcasm or you're just slow? Hey! It's either I hit your head with this thing or we shall choose one! Everybody down! Say you no go give me eyewear. Make that eyewear see go blind. 2 months. If I don't get my rent, you are out of this place. Cashing out straight. My hands are missing. No! Did you touch it? No! That makes sense. That makes sense. That makes sense. Shut up, Coco!